Alright. Alright, hari ini kita akan bertumpu apakah fokus seorang Kristian dan juga apakah peranan seorang pastor dalam pelayanan sosial. Alright. Now, kalau saya katakan sebagai seorang Kristian, saya percaya kita di sini ya semua sebelum kita masuki BCM ataupun sebelum kita menjadi pastor, ataupun menjadi pemimpin dalam gereja ya. Pernah tak anda dengar pastor ke apa ataupun sesiapa ataupun anda uh, pernah dengar orang berkongsi tentang pelayanan sosial? Ada tak? Kalau ada, boleh tak anda semua seseorang memberi satu penjelasan apa yang kamu belajar tentang pelayanan sosial? Ada? Pernah dengar tak? Apa? Timothy. Mungkin Timothy boleh mula. Tim- Ya, Pastor. Oh, Ah, masih mandu ah? Tata sudah mau parking. Oh, okey, okey, okey. Kalau alright, kalau boleh apakah pengalaman ini Timothy satu contoh yang baik lah. Timothy ya. Apakah pengalaman Timothy apabila Timothy masuk rumah faith, apakah perasaan? Dan juga itu yang saya nak tahu tentang pelayanan sosial. Saya faham pada masa itu memang Timothy belum tahu you are not aware that it's a social ministry, rumah faith kan. Okay, apakah perasaan Timothy apabila Timothy masuk dalam rumah faith? Oke, untuk jawab soalan ini, Pastor, saya rasa um, umur yang saya masuk masih kecil. Umur saya masa itu 10 tahun. Jadi saya tak tahu apa yang berlaku lah. Sinario dia apa saya tak tahu. Yang cuma saya tahu adalah ada dua orang datang bawa kita dari tempat kampung kita dan pergi ke rumah dia um, untuk hantar kita pergi ke sekolah untuk jadikan kita orang yang baik. Baik. So, kejap ada ni makcik ini dekat Makcik. parking. Kajun saya meeting. Zoom meeting. Okay. Oh, pastor, dia punya bateri kong, dia minta saya jump start. I Okay, punya boleh, net. boleh, boleh. Okay, come back later. No problem, Apa Timothy, itu tolong. real Pelayanan pelayanan IT, sosial? Benar. Itu real Please. pelayanan sosial. Okay, Timothy off Timothy off. No problem, Timothy. Alright, tolong itu memang Federalist, satu contoh yang sangat baik, sangat baik. Okey, Timothy ya, off Okey, mungkin Federalist boleh tolong kita di sini. Apakah uh, pemahaman tentang pelayanan sosial yang kamu fahami apabila anda mula-mula menjadi Kristian? Oke, bagus saya tidak cakap tadi itu, Bah. Oke, mula-mula yang saya paham adalah bagi saya pelayanan sosial ini dia berkaitan juga dengan apa sifat kalau pastor itu dia jenis yang penginjil lah. Orang penginjil dengan pelayanan sosial dia tidak akan dia akan serentak dan Tidak boleh dan dia dipisahkan. tak boleh dipisahkan. Dia geng Jadi satu dia tidak tunggu dia tidak tunggu, dia yang akan pergi, pelayan itu akan pergi. Dan dia akan macam mana? Dia akan coba berkawan lah, membina satu jembatan, jembatan untuk orang yang dia layani dan sampailah tahap sampai ke gereja lah. Dan kalau orang yang mempunyai sifat dia memang suka melakukan penginjilan dan pelayanan sosial nih, pastor, gereja pandai bertambah, pastor, jemaat dia. Bagi pelayan mungkin dia bertambah masalah lah. Dari sedikit sampai dia sampai dia banyak. Dan itu yang salah satu saya pelajari lah, pastor. Dan juga bukan hanya tertumpu dengan satu cara saja.
Dia mempunyai banyak cara. Macam sebelumnya kita belajar, kita tidak tertumpu dengan hanya satu apa saja, satu cara penginjilan. Dia ada banyak lagi. Dan bukan hanya apa orang-orang, kita target orang-orang yang orang Kristen kalau konteks di apa di Selangor ini lah, tetapi mereka juga yang memerlukan bantuan, macam yang tidak mempunyai dokumen. Memang kita mau menunjukkan kita ini mengasihi mereka, tetapi mungkin dengan cara kita memberi mereka pendidikan, mengajar mereka sesuatu yang mereka tidak ada lah. Itu satu perkara yang saya belajar juga. Benar. Ada kayak itu ngam. Yap. Fedlis, tak ada ngam dan tak ada salah. Itu pemahaman Fedlis. Itu bagus. Ya, adakah apa tujuan saya ialah adakah gereja-gereja kita di sini ya pernah melakukan kerja-kerja sosial, ya, yang saya percaya itu ialah sesuatu yang perlu. Ya, kita bukan hanya sekadar membuat penginjilan, Alkitab, ya, tetapi bolehkah kita buat lebih walk the second mile, kita melangkah, melangkah di lagi selangkah untuk menolong menolong orang. Bagus, Fedlis, bagus. Ya. Dan juga banyak kali ada kala orang yang belum menjadi orang percaya, mereka susah nak masuk ke gereja kerana mereka tak faham. Nombor satu, mereka tak faham cara-cara apakah cara-cara Kristian. Mereka tak tahu macam mana kelakuan sebagai seorang Kristian, kan. Mereka masuk gereja, terutama ni, saya pernah dengar orang kata, saya gelak. Pastor kata, mari kita semua tutup mata dan berdoa. Tutup mata dan berdoa. Jangan tutup mata. Nanti itu pastor tak tahu guna air suci apa ke, nanti dia berjampi pada anda lah. Jangan sekali-kali tutup mata, dia kata. Kerana orang belum percaya, mereka tak tahu apakah cara-cara kita sebagai Kristian. Oleh itu, kalau boleh kita lakukan sesuatu yang mereka lebih they understand, mereka faham. Memberi makan, ya, memberi makan pada orang yang memerlukan, ya, whatever. Feliz, that's a good one. Itu bagus, ya. Okay. Ada tak orang lain yang boleh berkongsi dengan kita, katakan, apakah pengalaman pertama anda, ya, dalam gereja, sebelum anda masuk Bible School? Ada tak? Siapa? Saya mau share, Pastor. Talifia. Ya, ini pengalaman pertama sebab saya rasa masa itu sama setingkatan lah, lupa berapa umur, tapi masa itu di gereja kami di kampung, pastor yang melayani itu adalah mereka family lah, dan saya rasa mereka ini yang betul-betul membuka mata saya tentang pelayanan sosial. Dulu saya tidak tahu itu pelayanan sosial. Hari ini baru saya tahu itu adalah pelayanan sosial. Apa yang mereka buat adalah sebab di kampung saya kami menanam padi, Pastor. Jadi selain daripada tanam padi itu kami tanam sayur untuk dijual. Dan kalau di kampung di Sabah, di kampung Kiau, Kota Belud, ya. Kalau pergi jual sayur dulu, dia sangat susah tau, Pastor. Dia punya proses kan, ambil sayur tuh sebab dia bukit. Kemudian sudah ambil sayur tuh, sudah cuci semua di rumah, nanti ambil masa lagi untuk bersihkan, lepas itu ikat lagi sayur-sayur itu semua lah. Dan dia betul-betul takes time, 2 hari persiapan sebelum pergi menjual di tamu. Dan tamu dulu sangat jauh. Dan apa yang berlaku, pastor kami ini, dia punya ibu gembala itulah,
apa yang dia buat adalah kalau dia tahu mama saya dia mau pergi tamu pada waktu itu, dia akan datang ke rumah, dia akan tolong mama saya untuk buat semua tuh. Tolong bersihkan sayur, ikat sayur, kadang sampai tengah malam, 1 pagi baru dia akan balik selepas menolong mama saya buat semua itu. Dan masa itu saya betul-betul sangat impress lah dengan apa yang dia buat. bukan setiap kali lah, tapi ada banyak kali dia datang menolong. Itu yang pertama. Lepas itu sebab kami memang masa itu sudah pergi gereja, jadi itu memang membuka minda saya lah. Saya betul-betul impress dengan apa yang dia buat. Kemudian apa yang dia buat dengan orang-orang di jiran-jiran, kan di gereja tuh dia ada rumah gembala kan. So di sekitar rumah mereka itu ada beberapa rumah yang belum percaya Tuhan. Mereka memang tidak kenal Tuhan dan menolak lah, mereka menolak. Mereka menolak untuk mau pergi gereja pun tidak mau. Kemudian apa yang pastor ini buat adalah dia buat yang sama dengan apa yang dia buat dengan kami lah. Ketika dia orang mau pergi tamu, dia pun pergi rumah, pergi tolong atau apa-apa yang dia rasa dia boleh bantu, dia pergi rumah orang tuh. Dan hasil daripada lawatan dia untuk menolong itu saja pastor, akhirnya dia pergi gereja. Dia rasa wah, baguslah orang di gereja dia Ya, sebab tolong. ya, puji So Tuhan. dia tidak pun bawa, marilah pergi gereja. Tidak, mereka sendiri yang akhirnya terbuka hati dan mereka pergi ke gereja. Jadi, wah, saya rasa itu sesuatu yang amazing lah. Dulu saya Ya. tidak tahu itu pelayanan sosial, tapi ya hari ini saya paham lah. Itu adalah salah satu yang membuka mata saya lah pada waktu saya Ya. masih muda-muda dulu. Itu aja Pastor, thank you. Bagus. Dan juga cara-caranya Inggris kata non-threatening, orang tidak takut. Ya. Ya, kita hati yang besar, hati yang ingin menolong, supaya orang mereka pun sebenarnya surprise, mereka pun tanya-tanya lah, kenapa kamu buat kerja ini, kenapa kamu nak menolong kami di sini, apakah faedah, ya, what benefit you have, apakah faedah yang anda ada apabila anda menolong kami. Mungkin mereka ada soalan-soalan begitu, kan, ya. Malah kalau mereka ada soalan-soalan begitu, barulah kita boleh menjelaskan dan menolong. Ya. Bagus, Salifah, bagus. Okay. Lagi ada siapa? Pastor, mau saya continue? Oh, please, Timothy, please. Yeah, I'm waiting for you. Okey, makcik itu bagi 2 nasi lemak sebagai Ya tak? dia memang kesianlah dia. Itu pelayanan sosial lah. dia saya punya neighbor pastor. Dia memang buat nasi lemak supply kepada semua Petronas. Ya tak? Ya. Wow. Okey, bagus dia. Wow. Okey, tadi balik kepada soalan pastor. Perasaan saya masa tu memang satu perasaan yang tak boleh dibayangkan lah, pasal kita masih muda, selalu dengan keluarga, saya sangat very close with my mother, and then anak-anak terakhir dalam keluarga. Jadi tiba-tiba you balik sekolah and then the next day you are in a different house, different environment. Exactly. Kita dekat kampung sana memang tak pakai kasut, seluar saja, baju tak ada. Mana-mana ada air terus masuk dalam tangkap ikan. So and then our culture change. Suddenly you go into some developed city. Pada masa itu tahun 1985, saya terus masuk PJ, mula-mula tengok bangunan, tengok kereta. Ya. Kampung kita tengok kereta lembu saja ada. Ya. Then so culture shock, and then suddenly memang perasaan tak boleh kita bayangkan lah. Saya tak pernah lihat ada satu kebaikan pun dalam proses itu. Sebab kita masih muda. Mungkin mereka ada bagi tahu tapi kita tak dapat catch what's the meaning behind. So that's the real I punya feeling lah pastor. And then we need to be very disciplined, makan kena. So I mean masa tu itu home belum start lagi pastor. We just go to their house. So itulah perasaan saya pasal at the very beginning of
masa saya masuk pertama. And then bila umur saya macam 15 16, sebab saya menerima baptisan Roh Kudus di rumah faith. So during that time, masa tu saya sudah dapat rasa dan saya di sini untuk satu purpose, to serve God. Sebab tu bila rumah faith, bila di rumah kebajikan itu, bila mereka membuat what you want to be in future, semua orang kata sesuatu dan saya kata pastor. Itulah saya mereka itulah. So every individual lah, mereka letak gambar, mereka letak nama Timothy, okay, umur, and then your ambition is pastor, and then so saya masih ingat. Jadi untuk saya itu ambil memang pedih, memang rasa itu, tetapi mungkin perasaan itu bukan untuk semua murid-murid yang ada di rumah faith, tapi untuk saya personally. So itulah pasal perasaan. Tapi kalau betul-betul kata, memang kita tak dapat lihat sampai kita boleh ke satu tahap di mana kita boleh membedakan yang mana baik, yang mana tak baik, baru kita faham keluarga kita telah sacrifice hantar kita di sini. And then untuk kita belajar, untuk kita jadi budak baik. So itu ambil lebih kurang 5 hingga 6 tahun after I come to. Panjang lah. Masa panjang lah. Then only I realize what the good. And then sekarang memang saya bersyukurlah. Saya dapat lihat lebih besar lagi bagaimana rancangan Tuhan. Keajaiban rancangan Tuhan. So very grateful and thankful to the man with the beard. The man with the beard. Itulah saya punya mungkin lah muka dia juga macam Yesus Kristus lah. Kita di rumah faith kita panggil dia macam Father Abraham. Father Abraham why that's a good one lah. Ataupun Moses. Ataupun kita panggil dia Moses. Moses lah. Okay. Ada gambar Moses kan video? Ten Commandments. Ya. So fully janggut. So kita panggil dia Moses. Moses. Aduh. Kesian dia. Itu founder lah, mungkin orang tak faham. Itu founder Rumah Faith. Dia yang found Rumah Faith. Dia juga adalah MTBI punya principal pada masa itu dan juga senior pastor kepada Kajang Assembly of God. That's right. Dan juga what I like to know is that what is the point? Masa bila Timothy sedar ini memang karunia Tuhan. It's God's love, God's grace to me. At what point? Okay. What did he say? What did he do? Pop, ini Christian. Dan saya mau ikut. Saya rasa during the baptism of Holy Spirit lah. Okay. And I realized saya dapat lihat purpose. Itu pun very young age, you know. Tapi untuk saya menerima itu, reality hampir masa 3 tahun. Wow. Because I baptized in Holy Spirit lebih kurang umur saya 15. I come into Rumah Faith umur saya 10. Okay. Takes time. And then for me to really terima apa yang berlaku dalam hidup saya tu, saya rasa during SPM. Okay. Selepas after SPM, saya pun pergi belajar di MTBI masa itu. Di Kebaktian Bahasa Malaysia juga, Pastor. During masa itu Pastor Joshua Lau. Joshua Lau. MTBC punya consider first batch. I learned 1 year while waiting for my SPM. So in the di MTBI pun Pastor, during the last session pun saya dapat satu prophecy daripada itu preacher. Dia in between of the service dia stop the last chapel service of MTBI because semua student sudah mau balik rumah dan saya punya 1 tahun pun tamat. And then dia stop the message and then he say one of the student here
tengah fikir sama dia he want to continue another 2 years or he want to go to work, or please come and see me. Oh, pasal masa tu saya tahu itu adalah saya. But the moment I fikir and then they stop the message. Yeah. Not that I fikir all the way and then the moment I fikir, suddenly it's like I fikir saja either I want to continue or not, the pastor Yeah. stop the message. Mm. Someone is thinking either you want to continue or not. Wow. That's my Powerful. first Yeah. experience. Then I know that is something lah, so that Yeah. so I pray. And then It's a word for you, Timothy. yeah, Itu ayat yeah, ya. yeah. So ayat-ayat itu semua jadi confirmation lah. During this time saya masih duduk di rumah faith. I'm a rumah faith boy. Bagus, bagus. Very encouraging, very encouraging. Thank you. Okay, one more. Hmm. Ada tak lagi siapa boleh berkongsi apakah pernah tak dalam gereja sebelum belajar di sini, sebelum masuk BCM, pernah tak dengar khutbah ataupun pastor mana yang pernah berkongsi tentang pelayanan sosial? Oh, apakah pengalaman anda? Adakah kamu pernah melakukan apa-apa kerja pelayanan sosial? Siapa? One more person. Siapa boleh tolong? Okay, kalau tidak, okay, tak apa. Nanti kalau kamu mau share, boleh stop saya bila-bila masa. Okay. Nah, kita nak tengok apakah fokus seorang Kristian tentang pelayanan sosial ya. Yang pentingnya kalau kamu nak lakukan kerja-kerja sosial, ya kamu harus memahami Injil pada keseluruhannya. Right? Nanti saya jelaskan right? Ya. Apakah maksud saya ialah kamu mesti faham bahawa kerja sosial, pelayanan sosial tidak boleh menyelamatkan seseorang. Faham? Hanya Yesus Kristus. Ya, hanya Yesus Kristus. Penyelamatan hanya datang pada Yesus Kristus dan juga percaya dan mempunyai iman, faith alone. Ya, boleh menyelamatkan. Kerja sosial tidak boleh menyelamatkan seseorang. Right? Pelayanan sosial hanya sebagai sesuatu yang kita sebagai Kristian kita lakukan kerana kita mempunyai belas kasihan, mengasihi orang, ya, oleh itu kita melakukan sesuatu untuk seseorang. Ya, dan kamu mesti ingat, ya, itu tidak boleh pergi ke syurga. Ya, oleh itu apa yang saya pernah mungkin Salifia ada mengatakan kan, ya, dan kita juga selepas kita melakukan kerja pelayanan sosial, orang lebih terbuka. Apabila orang lebih terbuka, kita boleh berkongsi, ya, tentang penginjilan, gospel. Then the gospel can come in, right? Oleh itu pelayanan sosial hanya sebagai satu orang kata platform, ya, right? Sesuatu yang ataupun satu titi, it's a bridge, right? Kita boleh melakukan pelayanan sosial sebagai titi, ya, bridge untuk merapatkan kita dengan mereka. Sampai satu tahap mungkin mereka akan tanya, kenapa kamu lakukan kerja-kerja begini? Apakah faedah yang kamu ada? Kamu nak ambil tanah kita? Kamu nak ambil apakah faedah? Ya, dan kita boleh berkongsi dengan mereka. Bukannya kita nak ambil tanah kamu, tidak. Itu tanah kamu. Ya, kami datang untuk membuat penginjilan
memberitahu bahawa Yesus mengasihi kamu semua. Bla bla bla. Ya, mula. Right? Right? Itu sebagai satu jambatan, like a bridge, to cross to people. Alright? So itulah perfahaman Injil secara menyeluruh, dan kita juga percaya dan pernah nampak itulah kerja-kerja Yesus, memberi makan pada yang memerlukan, menyembuhkan orang yang buta, yang pekat, yang tak boleh jalan, itu semua kerja sosial, dan juga Yesus bersama-sama dengan orang kaya, Zacchaeus, right? Kaya, yang miskin, perempuan pada masa itu, pada masa Yesus, apabila seorang lelaki bercakap dengan seorang perempuan, mereka boleh menuduh dia sebagai kawat. Bercakap saja tak boleh. Kecuali bertanya, boleh tak ambil air bagi saya, bla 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 lah. Tapi tak boleh. Tak boleh duduk meja, apa khabar, tak boleh. Alright. So, tetapi Yesus melangkah, he took a second step, bersama-sama dengan orang yang dihina oleh masyarakat. Perempuan perempuan Samaria dihina oleh perempuan-perempuan lain, dengan orang dihina oleh orang lain. Zacchaeus dibenci oleh orang lain. Yesus bersama-sama dengan mereka. Right? Kita nampak, Yesus memberi satu gambaran ataupun teladan yang baik tentang pelayanan sosial, dan juga kita nampak dalam Alkitab, Perjanjian Lama dan juga Perjanjian Baru yang kita bincang dulu kan. Kalau kita menuai, janganlah tuai semua, simpan sikit untuk orang miskin. Alright, so kita harus memahami Injil, gospel, understand the gospel fullest. Nombor 2, dan kita harus melayan dengan motivasi yang betul. Apa yang saya maksudkan di sini? Alright? Ramai orang, mereka melayan, mereka mempunyai motivasi yang berlainan. Saya pernah tengok orang memberi dana yang tinggi, banyak, ribu-ribu, wah, ratus ribu, berpuluh ribu, wah, semua nama ada. Dato' Alexo, banyak, banyak dana semua. Tapi ada kalanya Dato' Alexo, kerana dia dah buat jahat, guilt, ada guilt feeling. Apa tu guilt lah? Guilt, apa tu, rasa salah. Rasa salah. Rasa salah, mungkin saya buat jahat lah. Saya mengelapkan duit orang ke semua ke, nama saya tak tahu. Oleh itu saya buat kerja amal, supaya saya rasa baiklah. Saya tidak begitu menyalahkan diri saya. Tengok, saya juga menderma duit keluar. Tapi kita sebagai Kristian itu tidak boleh menjadi alasan bagi kita. Kita membuat pelayanan sosial ialah untuk memberi kemuliaan kepada Tuhan. Kemuliaan itulah mesti menjadi motivasi kita, memberi kemuliaan pada Tuhan. Right? Dan juga kita motivasinya ialah kita tidak boleh mengubah masyarakat, tidak. It won't change the world. Apa yang kamu lakukan tidak boleh mengubah semuanya. Tapi apa kamu boleh melakukan ialah untuk memberi kemuliaan pada Tuhan. You are going to please God. Right? Jangan ingatkan kamu melakukan sesuatu. Saya nak mengubah Sabah. Wah, saya nak mengubah Malaysia. Mungkin tidaklah. Itu bukan tujuan dalam pelayanan sosial. Kalau kamu nak mengubah Malaysia, masuklah pilihan raya GE16. Mungkin alright. Tapi sebagai pelayanan sosial itu bukan motivasi kita. Tidak. Saya juga ada
mempelawa beberapa kawan, I invite friends to help me, untuk membuat pelayanan sosial, tapi malah tidak boleh mengubah satu kampung. Mungkin kita boleh mengubah seseorang. Macam apa yang Timothy katakan, pastor yang berjanggut datang pada kampung Timothy. Pastor itu tidak boleh mengubah kampung Timothy. Mungkin dia hanya boleh mengubah Timothy dan juga abang. Abang kan sekarang di Johor. Abang di Johor. Johor kan. Ada 6 anak. 7. 7 anak itu. Perfect number. Alamak. Sebab dia berapa anak? Dia semua Tiba-tiba berapa anak? Pastor, saya sudah kahwin 16 tahun, saya belum ada lagi anak. Oh, okay. Sorry. It's okay. Yeah, you were trying to say about your brother. Apa tu? Ya. Dia semua anak perempuan. Dia tak stop sampai dia dapat anak lelaki itu. The last one. Dia ke? And then sekarang dia sudah tamatkan kontrak dia lah. Okay lah. Kita kata kilang sudah tutup. Dia actually dia cakap, okay, I birth satu child bagi you nak tak? Oh yeah. We both very close. Even dia punya wife pun agree. Tapi saya cadangkan tak apalah. Your anak still my anak. So you know. Why not? Why? Yeah. Why not? Tak tahulah pasal pada masa tu saya rasa tak payahlah susah-susah. Okay. Betul lah. Right. Yeah. Okay, apa yang saya nak katakan, tengok sekarang ada Timothy dan juga abang dia, see. So, dan segala kemuliaan pada Tuhan. Amen. Okay. So, motivasi kita mesti betul. Bukan nak memberi nama Dato' Alexo. Tak perlulah. Nak mengubah satu kajang. Tak perlulah. Kalau kita boleh mengubah satu individu kan lebih elok. Dan individu itu boleh memberi kemuliaan pada Tuhan. Dan individu itu boleh lebih membuat kerja-kerja pelayanan. Alright? Dalam kelas ini kita ada 13 orang. Saya harap saya boleh memberi sesuatu encouragement pada kamu semua. Buatlah satu hal cukup. So if I can encourage 13 of you to do something, dan kamu juga memberi garakan pada 13 orang, you see how it goes? Tak payahlah hanya memberi garakan pada 10 orang. Pick up, kalau boleh pick up 5 orang ke 10 orang. Ataupun 3 orang. Just enough, 3 of you. 3. Di sini ada 13, campur saya 14, if we can encourage 3 more person. Dalam gereja saya juga mungkin saya encourage all the cell, komsel alright, komsel, ketua-ketua komsel, ada 4 komsel dan juga beberapa orang saya memberi galakan pada mereka 5 orang, encourage them, mereka encourage komsel mereka. So we go everywhere. Alright. Nanti mungkin ada katakan, alah pastor itu senang bagi kamu cakap, gereja saya kecil, gereja saya dana kurang, mana boleh buat. Nanti kita tengok apakah peranan Kristian dan juga peranan sebagai seorang pastor dan apa kita boleh lakukan. Alright. Dan nombor tiga ialah mengekalkan kehidupan yang rapat dengan Tuhan. Apabila kita ingin membuat pelayanan sosial, saya ingin memperingatkan anda, selalu kita ada tentangan terutamanya daripada enemy, iblis, syaitan. Kerana kita melakukan kerja-kerja Tuhan, mesti ada tentangan. Oleh itu, untuk menguatkan diri kita harus rapat dengan Tuhan. Dan apabila kita bukan hanya sekadar menerima kekuatan daripada Tuhan, kita juga mendapat suatu perspektif. Perspektif yang baru. Apabila kita
meluangkan masa bersama-sama dengan Tuhan, membaca Alkitab, ya, berdoa, Tuhan akan memberi kata-kata pada kita. God will speak to us. God will give us more perspective. Alright? Give us more perspective. Now I read the Bible. Sekarang saya membaca Alkitab. Ya, sekarang saya di satu Samuel. Memang saya sudah membaca satu Alkitab. I have read the whole thing, but I read again. Setiap kali, walaupun saya sudah membaca, ya, sekarang saya baca kembali, saya mempunyai pelajaran yang baru. I learn something new. Wow. Dulu saya pernah baca, tapi saya mungkin dah lupa apa. Wow, saya dapat sesuatu yang baru. Wow. Sekarang saya di apa tu, Saulus, Raja Saulus. Saya juga belajar sesuatu. Saya diingatkan, ya. Samuel, apabila Saulus, King Saul, dia menjadi raja, Samuel dah tua. He's old. Right? Dan Samuel sudah melakukan apa yang dia perlu, ya, masa dia dah habis, Saulus menjadi raja. Alright? Dan apabila Saulus menjadi raja, dia okey, no problem. Dan Saulus juga menjadi raja untuk 42 tahun. Right? Apabila masa dia nyaris dah tamat, ya, Daud naik. Ya. Saya belajar sesuatu, Tuhan ada masanya. Itu yang saya belajar sekarang. God has his timing. Right? So apa yang kita lakukan ialah kita tunggu masa Tuhan. Dan peliknya, just a joke, gurau aja, right? God's timing ngam-ngam punya. Aduh, teruklah. Salifia gelak kan? Salifia, tiba-tiba, true you know. Atau kita katakan last minute, ngam-ngam cun-cun kita perlukan masa Tuhan. Masa itu Tuhan muncul. God appear. Ayo, God, why don't you come earlier? Apalah. Kan? Selalu begitu, ya. Itu sesuatu yang kita belajar. Apabila kita rapat, kita juga nombor satu belajar tentang perspektif Tuhan. Nombor dua, kita juga belajar tentang kita harus bergantung. We need to depend on God. Depend on God. So when you're close to God, you know, you understand. Kamu tahu, ya, tentang kita harus, ya, bergantung pada Tuhan. Dan dia selalu akan memberitahu kita tentang kasih dia, tentang forgiveness, God's forgiveness. Dia forgiveness, pengampunan Tuhan. Ya, pengampunan Tuhan. Right? Dan cara-cara kita untuk mengampuni orang lain juga. Belajar. Ya. Nombor 4 ialah berjaga-jaga terhadap kerja keras yang melampau. Jangan terlalu bekerja keras. Jangan katakan kamu nak buat semua hal, tak perlu. Right? Apabila kita katakan kita mengambil berat pada orang, ada kalanya kita nak buat semua hal. You know? Penat, ya. Ada kalanya kita buat sampai penat. Ya, benar. Tapi jangan terlalu penat until ada orang give up. Ya, give up. Terutamanya apabila mereka tidak nampak apa result satu keputusan. Ya, give up. Oleh itu kita kena jaga-jaga. Ya. Saya selalu ambil rehat. Mungkin kerana saya sudah tua lah. Ambil rehat. You know, I take time. Saya kurang keluar rumah waktu pagi lah. Waktu pagi. Usually I don't. Right? Masa pagi saya ialah kalau tak ada kelas, saya baca kitab. Ya, ada kala saya akan duduk di dapur sini, ada meja di sini, dapur sini. Kurang-kurang pun 2 jam, 3 jam. Ya, buka diary saya. Buka diary saya apa yang saya ingin lakukan minggu ini, bukan hari ini Minggu ni saya tengok diary, okey. Buat nota, ya. Dan sampai pukul 11:30 saya pun siap sedia nak keluar pergi gereja ataupun jumpa orang makan tengah hari,
Ya, itu kerja saya. Right? Jumpa orang ke apa ke gereja tengok apa, okey saya balik. Saya kurang keluar kerana saya perlu rehat dan apa tu build up myself. Kecuali lah ada hal lah. Kalau ada hal, ada kalanya saya buat training ke apakah sehari ke 2 hari ke, pagi sampai petang 9 to 5. Malam rest. Tak buat apa-apa. Baca pun kurang. Tengok TV mungkin. Tengok TV. Bola sepak, tengok badminton, bola sepak. Ya, rehat. Ya, kita harus tahu. Ya, memang kita kena kerja keras tapi jangan terlampau. Right? You need to build yourself. Dan juga satu cara ialah untuk prioritize. Kita harus tahu apakah kerja tanggungjawab. Bagi saya tengok satu minggu apa yang saya harus lakukan. Dan saya tulis priority, apa yang harus saya buat sekarang. Right? Buat itu, habis dulu, baru buat kerja nombor 2, nombor 3, nombor 4. Dan juga jimat masa, ya, melakukan dengan lebih mantap ke apa ke. Dan nombor 5, membina pelayanan dalam rangka teologi yang kukuh. Right? You build your ministry on a strong theological framework. Right? Kita harus faham kerja kita bukan sekadar politik tapi teologi. Right? We don't want to get involved with the politik, apakah apakah cara-cara orang lain buatlah politik lah semualah, itu bukan tujuan kita. Tapi tujuan kita ialah membuat sesuatu berdasarkan teologi yang kukuh, iaitu memberi penglihatan pada yang buta, membebaskan orang yang set the captives free, ya, apa yang Yesus katakan. Sampai di sini ada apa persoalan? Siapa?